Kalapu ko ia longolongo poto he laukau, longolongo motuʻatā ki langi. Ko ia ko ʻetau kau hiva fakaʻosi foki ia ʻi he efiafi ni, pea ko ʻetau ʻaitemi fakaʻosi ia ʻi he efiafi ni. Ko ia ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, kuo tāpuni ʻetau vouti. ʻOsi tāpuni ʻetau vouti, ko ia ko e taimi ni, ʻe tuku leva heni e faingamālie ki he kau ʻātita, ke nau hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e ngaahi ola, ʻomai mo e ngaahi ola ko ia mo e top up mai ko ē he Ting Top Up. Pehē foki mo e ngaahi text, mo e ngaahi vouti kātoa, ko ia ia ʻoku fakamāʻopoʻopo ko ia ʻi he efiafi ni. Ko e lolotonga foki ia, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻi fakavahamapa pē ʻi he polokalama ʻoku ʻasi ai. Ko e ʻasi eni ko e fili tonu ʻoku ʻi ai. Pea toki fakahoko ko ia ʻetau foaki ko e ngaahi pale. Hangē pē ko ia naʻe fakahoko atu, ka hili e foaki pale, kei kole atu pē ki heʻetau ngaahi kalapu, ke nau ʻi heni pē, ʻe fakahoko ʻetau faitā, pea mo e fakalāngilangi ʻo e efiafi ni, ko ia ʻoku fiemaʻu pē ke mou kei kakato pē heni, ki heʻetau faitā. ʻE ʻosi ia ʻa e foaki ko ia ʻo e ngaahi pale. ʻOsi e foaki ko ia ʻo e ngaahi pale, ʻa ia ʻe fai fakaafe fakalāngilangi mo e kau mēmipa ʻo e poate, mo e kau fakaafe, pehē foki he ngaahi fakafofonga ko e ngaahi kalapu ikuna, ko e fakaafe fakalāngilangi mo e ngaahi kalapu kātoa, ko e fakaafe fakalāngilangi pea mo e ngaahi kalapu takitaha, pea pehē foki he fakaafe fakalāngilangi mo e kau palesiteni, ʻa ia ko e kau fakafofonga ʻo e ngaahi kalapu ikuna. ʻE foaki e ngaahi pale, fakahoko pē ki ʻolunga ki he siteisi, ka ko e lolotonga ni, ʻoku lolotonga fakamāʻopoʻopo ʻa ʻetau ngaahi vouti ki he ola ko ia ʻo ʻetau feʻauhi. Ko e fainolo foki eni. Feʻauhi ʻa e Cover Idol, fainolo ʻi vahekolo fika ʻuluaki. Vahekolo ʻuluaki eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Fakamālō lahi atu pē foki ʻetau kau sponsors, ko e sponsor kava toho, ʻoku ʻi ai e Pacific Timber and Hardware, pehē foki he Courts Tonga, ko e Dateline Trans-Am Shipping, pea mo e Leiola Group. Ko ʻetau sponsor kava haʻamo, ko e Bank of the South Pacific, Pangikē BSP, ko e Tonga Broadcasting Commission, pea pehē foki ki he, ko ʻetau kava haʻamo ia sponsor. Ko ʻetau sponsor ko ia ʻo e kava fuataha, ʻoku ʻi ai e Tonga Post, pea mo e Fast Print, pehē foki e Epco Paint, ko e MoneyGram, pea mo e Magic Signs. ʻO meʻa mai pē ki he ngaahi teuteu ko ia ʻo e ngaahi tuʻuaki ko eni heʻetau siteisi, ko e Magic Signs ia. Nau fakahoko e ngāue lelei ko ia mo fakaʻofoʻofa ko ia, tokoni ko ia mo e kau ngāue ʻa e TCC ʻi he tafaʻaki ko ia. Ko ia ko e taimi ni, tau fakaafeʻi mo heni e kulupu fili tonu ke kiʻi hoko ha kiʻi fakameʻite heni, pea tau talitali ai pē ki he ola. Mālō. Test, test, test. Malei, best friend. Hoi. Fiu feinga atu kiate koe. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki ho telefoni? Best friend, ʻosi fakahū ʻeku fuʻu neti. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he telefoni ko eni. Fiu feinga e neti ia ke moʻui. Oh my gosh. Ka ko e palani hā ʻoku ke ngāueʻaki? He ʻoku toe ʻi ai e palani ʻoku ou fiu ai feinga ke toutou fakahū, *102 pound key. Masi, fēfē fau hoʻo tōmui haʻaki? Ko e 102 ia ko e ʻeke fika ia. Meʻa! ʻIo, masi. ʻIo. Ka ko e hā ko e palani foʻou ngāueʻaki e kautaha? Ko e palani foʻou ko ē ʻa e TCC, ko e tā kātoa mo e fakavalevale. ʻIo. Paʻanga ʻe 20, fuʻu kika ʻe fitu. Tō atu. ʻOle mange best friend. Ka ko e hā ko e founga ke u maʻu e paʻanga ʻe 20 ko ena ke ʻaho foʻi kika fitu? Sio lelei mai, fanongo lelei. Ko ho *120 pound key. Pea ko ʻene open pē ko ia, sio ki he fika ʻuluaki, that's the number one. ʻIo? Yes. Pea ko ʻene open hake pē ko ia, kiʻi heke hifo pē ki lalo, sio ki he tolu, pipiki. Pipiki he tolu. Ka ke ʻiloʻi, ko e hangē ko e lau, ko e tama ena. Ko e siana ena, ko e fuʻu teitei ia ʻe fakapō. Haue! Pea ko eni, ko hoʻo toe open pē ʻa e tolu. Kaka ki ʻolunga, hifo mei he ʻuluaki. ʻAlu hifo, ʻalu hifo, ʻalu hifo. Sio pē ki he fika ono. Pikitai, piki ai, tuʻu maʻu ʻoua te ke toe mavahe mei ai. Pea ko hoʻo open pē ko ia, ʻoua. Ka ke toki fanongo koe ke pehē hake ʻa e messenger. Phishing, very good, phishing, very good, phishing, very good. Pea te ke fiu koe hono fakamatala ki he messenger. Ko e toe hā leva ia, best friend. Fakalata. ʻOsi eni ʻoku ou hū ki ai, fakahū ʻeku palani, maʻu foʻi kika fitu, ko ʻeta visi pē pō ni ke tuʻu hota ʻulu. Ka ko e toe hā eni ʻoku ou fetakai atu ai. ʻOku ʻikai pē toe loi e fuʻu. ʻOua leva ange, best friend. Anga fēfē hoʻo ʻilo e meʻa TCC ka ʻoku ʻikai ke ke ngāue ai? Kuo ʻikai te ngalo ia koe. ʻOku ke ʻiloʻi, ʻoku ʻi ai ʻeku siana ʻoku ngāue ai. ʻA e hā? ʻOku ʻi ai ʻeku meʻa tangata ʻoku ngāue he TCC. ʻA hai? ʻOku ʻikai te ke ʻiloʻi ko Freddy. Haue, ʻa Freddy, ʻio. Yes, he is my man. Haue, best friend. Pea ko e toe hā leva ia? Fakalata. Ko ia, ka ke ʻiloʻi, ʻikai feʻunga ka ʻikai ke u ʻalu ki he ʻalu ʻo teuteu, ke u tulituli ki heʻemau kiʻi kava ʻaitolo ʻoku fakahoko ʻi Longolongo. Kava ʻaitolo, ʻa e polokalama ko ena ʻoku ʻai vouti. Ka ko e toe hā eni, ko e TCC ai pē, ʻikai toe holo, ʻikai toe pisu ia. ʻOua leva ange, ʻoku ou sio he polokalama ko ia, ka ko e hā, ʻoku anga fēfē vouti ki ai? Anga e vouti ki ai, masiʻi. ʻAlu, ʻalu ʻe tōmui haʻaki ʻo afe ia koe. Sai, ko e vouti ko ia ʻi Tonga ni, ko hoʻo text pē, pe ko hoʻo tā ki he fika vouti ʻo e kalapu ko ia. ʻO hangē ko eni kapau ko e kalapu ko ē kumi hūfanga ʻi Havelu, ko hoʻo tā pē ko ē ki he 922, ko ʻene lava ia. ʻEi, vale kukua, ko e 922 ia, ko e tā ia ki he fika ʻa e faʻē. Ko e anga pē fakatātā, ke ke hanga mahinoʻi. ʻOku ʻikai ko ē ke ke ʻilo. Pea fēfē leva muli kapau ʻoku ou ʻi muli au feinga ke vouti mai? ʻOku hangē pē ko muli, ko hoʻo ʻalu pē ki he www.pitching, ko e 797. Pea ke lomi e fika vouti e kalapu ko ia, pea ko e toe hā leva ia. Sai, fakalata, ʻosi eni ʻoku ou hū ki ai. Kae ʻoua leva ange. Ko e hā hoʻo ʻuhinga hoʻo ʻalu ko ē ʻo sio kava ʻaitolo, ʻoku ʻikai ke ke ʻilo atu, he ʻoku ʻikai ke ke maʻu ko ē pale. ʻIkai, ʻoku ou fanongo pē ko e pale ʻoku fakamanavahē ʻa e fuʻu pale ia. He ʻoku fiha e pale? ʻOku fanongo pē ʻoku ono lahi. Afe pē mano. He? Afe pē mano e pale. Pea ʻoku lahi tupu pē. ʻAuē, sister. Tā ko hoʻo vale kukua pē naʻa ko ē ke aʻu ke tau foʻou. Hoi, ko e ʻilo ha meʻa, feʻunga, he ʻoku tā mo laka taimi ka ʻalu ʻo teuteu, he ʻoku mei kamata e polokalama e kava ʻaitolo. Si. Okay? Okay, pē sai, ʻofa atu. Love you. Mālō, mālō, fakamālō atu ki he kulupu e Fili Tonu, ʻo e ʻomai e ngaahi ʻaitemi ko ia ke ne tau talitali ʻaki ʻetau vouti ko ia ʻo e efiafi ni, kei toetoe pē, kei toetoe pē taimi, ke toe siʻi pē ʻa e taimi fakamāʻopoʻopo ʻetau ngaahi vouti. Kei fakamālōʻia ai pē foki ʻa kimoutolu, kei fakamanatu atu pē foki ʻetau ngaahi kalapu, mou kātaki tau kei kātoa pē heni, ʻe foaki ko ē ʻetau ngaahi pale, hili ia, ʻe fakahoko leva ʻetau faitā, pea mo e fakalāngilangi ʻi he efiafi ni. Koeʻuhi pē ke tauhi ʻa e ngaahi tā ko ia, koeʻuhi ko e kātoanga ko ia ʻo e efiafi ni. Fakamālō ai pē foki heʻetau ngaahi kau sponsors, tau kau fakataha mo ia he Kava Idol ʻo e 2020, 2021, ko e Pacific Timber and Hardware, ko ʻetau ngaahi sponsor kava toho ia, ko e Pacific Timber and Hardware, ko e Courts Tonga, ko e Dateline Trans-Am Shipping, pea mo e Leiola Group. Fakamālō ki heʻetau sponsor kava haʻamo, ko e Bank of the South Pacific, Pangikē BSP, pehē foki ki he Tonga Broadcasting Commission, pea ko ʻetau sponsor kava fuataha, ʻoku ʻi ai e Tonga Post, mo e Epco Paint, ko e MoneyGram, pea mo e Magic Signs. Fakamālō atu pē kia kimoutolu kotoa pē, mou lava mai, ke tau kau fakataha he kātoanga ʻo e efiafi ni. Manatuʻi ko e ʻuluaki 23, ko e ʻuluaki 23 ko ia ʻi he pō ni, te nau hoko atu nautolu ia ki he ngaahi takai ko ia ʻo e hoko mai e ngaahi final, quarter final, ē? ʻA ia naʻe ʻosi ʻi ai e 123 mei Hahake, 123 mei Hihifo, mo e 123 mei Vaheloto, pea ko e tānaki atu eni ʻa e ʻuluaki 23 ko eni mei Vahekolo ʻuluaki, ke kau atu mo ia ki he kulupu ko ia, pea tau fakaʻosi leva ko ia ʻa e Vahekolo ua, toe ʻomai leva mo e ʻuluaki 23 ko ia, pea ko e nau hoko atu leva nautolu ki he ngaahi quarter final, semi final, pea mo e final. Ko e anga ia ʻene hokohoko atu. Ka ʻi he taimi tatau pē, ko e ngaahi ʻuluaki 23 ko ē kuo ʻosi mahino ʻa Hahake, Hihifo mo Vaheloto, ʻoku kei hokohoko atu pē foki ʻa e vouti ia ki ai. ʻOku ʻikai ke tāpuni ia, ko e kiʻi tāpuni fakataimi pē eni ia he efiafi ni, ʻa e vouti ko ia ki he ngaahi kalapu ko eni ʻa Vahekolo ʻuluaki. Ka ko ʻene ʻosi pē ko hono fakahā ʻona ʻo e ola, pea mo e foaki pale efiafi ni, ʻe toe ʻatā pē ʻa e ngaahi fika ia ki he vouti. ʻOku tānaki pē, ʻa ia ko e foʻi mataʻifika ko ia ʻe maʻu he pō ni, ko e hokohoko atu ʻaki ai pē ia, ʻe tānaki atu ai pē mei ai ʻa hoʻomou ngaahi vouti ko ia ki he ngaahi takai fainolo. Ko ia, ko e faingamālie ia ki he ngaahi vouti, ʻi he ngaahi kalapu pē ko ia ʻe ʻuluaki, ua mo e tolu. Mālō, mālō, fakamālō atu e fakalangilangi, kei meʻa heni ke fakakakato ʻetau polokalama. Ko eni kuo fakaʻilonga mai ʻe ʻAtita kuo maau, kuo maau ʻetau ola ʻi he efiafi ni, ko ia ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻe fakahoko leva ʻa e ola ki he fakalangilangi ke fakahoko atu kiate kimoutolu. Ko ia ko e ngaahi momeniti pē mei heni, ʻe fakahoko atu e ola ʻe he sea ko ia ʻo e poate utility ʻa e fetuʻutaki, ʻe Petunia Tupou, ʻe fakahoko atu ia ki he fakalangilangi, ʻe Nōpele Fielakepa, koeʻuhi ke ke meʻa mai pē ʻo fakahoko e ola, pea ka hili ia, pea ke toki meʻa atu leva ke foaki ʻa e ngaahi pale. Ko ia, ko e momeniti eni naʻa tau talitali ko ē ki ai, ko eni kuo tau aʻu mai ki ai. ʻEiki Nōpele Fielakepa, fakahoko atu ʻa e ola ko ia ʻo ʻetau hoʻomou ngaahi vouti. Pea mo ʻetau feʻauhi ʻa e fainolo ko eni ʻa e Kava Idol ʻo e vahe kolo ʻuluaki. Kole ke u hūfanga he fakatapu naʻe ʻosi fakahoko atu mei muʻa ni, kae ʻatā ke u fakahoko atu ʻa e fatongia ʻoku tuku mai kiate au, ko hono fakahoko atu e ola ʻo e Kavaʻaitolo Vahekolo ʻUluaki. Te u lau atu pē kamata mei he fika 7, ko e toʻutupu Halamaumau Koula. Ko e fika 6, Kumi Hūfangaʻanga. Ko e fika 5, Huolanga. Ko e fika 4, Fāhina ʻo Tonga Taʻeapa. Fika 3, Hāmala Telekava. Ko e fika 2, Longolongo Poto he Laukau. Pea ko e fika ʻuluaki, ko e Palepale Fonu Momoa. Mālō. Mālō, fakamālō atu ki he fakafakalāngilangi, fakahoko e ola. Ko e fika pē naʻe vouti ʻoku ʻasi atu he screen. Ko e fika ia ʻo e, ko e lahi ena hoʻomou ngaahi vouti ena. Ko ena ʻoku ʻasi atu he screen he taimi ni, ʻa ena ko ia ʻi muʻa. Ko ia ko e taimi ni, ʻe fakahoko atu leva ki he fika 3, fika 2 mo e fika ʻuluaki, ke mou fakaofiofi mai muʻa heni, ki hono foaki ko ia ʻa homou pale. Mou kātaki ʻo ngāue mai ʻaki e tafaʻaki fakahihifo, matapā ko e tafaʻaki fakahihifo, ke mou meʻa mai ai. Ko e fika 3, ko e fika 3, ko e Club Hāmala Telekava Kolomotuʻa. Ko e fika 3 ia. Ko ia ko e fika 3 ia. Maka, Maka, ʻosi pē hifo mai tafa. ʻIo. ʻIo, mālō, mālō. Ko ia, ko e fika 3 ia, ko e Club Hāmala Telekava Kolomotuʻa. Mālō. Ko e fika 2, ko e fika 2, ko e Club Longolongo Poto he Laukau. Longolongo mo Tuʻatakilangi. Ko e fika 2 ia. Mālō, mālō. Ngāue ʻaki e matapā ko eni fakahahake ti, tafaʻaki fakahahake. Mālō. Pea ko e hau ʻo e Vahekolo ʻUluaki ʻo e Kava Idol, ko e Palepale ʻItiela ʻo e Fonu Moemoa mei Hofoa. Ko e hau ena ʻo e feʻauhi ko ia Kava Idol, ʻo e Vahekolo ʻUluaki, Vahekolo ʻUluaki. Mālō, mālō, ʻi ai he taimi ni, ko e hoko atu ai pē heni ki he kole pē ke fakafakalāngilangi, kātaki, ʻe fakahoko atu ai pē ʻuluaki tā, taimi ni fakaafeʻi pea mo e, ʻa ia ko ʻene tuku he taimi ni, ʻe fakahoko ʻetau fakakakato ʻetau polokalama, pea toki fakahoko leva ʻetau faitā. Tapu mo e ʻafio ʻa e Taʻehāmai hotau lotolotonga. Tapu mo Tuʻi Tavake. Tapu mo ʻUhi mo Kau ʻAtoa. Tapu mo e Faifekau Pule, ʻo e vāhenga. Tapu foki e ngaahi kalapu mo e kau hiva ʻo e pō ni. Tapu ki he mēmipa ʻo e poate TCC, kae ʻumaʻā ʻenau kau ngāue. Pea tapu foki kiate kimoutolu e kāinga kotoa ʻoku ʻi heni. Ko e ʻuluaki tuku pē ko e lau hoku koloa. Mahalo ko e fakamālō atu pē ki he, ko e pō hiva pē eni ia ʻa e ngaahi kāinga ʻo e vāhenga ʻo Kolomotuʻa. Pea ko ʻetau nofo ʻa kāinga, mei he Hala Maumau Koula ki he Fonu mo e Moa, ki he Ahi mo e Vunga, Tavatuʻutolu, Tonga Taʻeʻapa, Sopotaofa. Ko e nofo ʻa kāinga ʻoku nau fehokotaki fakafāmili pē. Pea ko e pō ni, ko e kātoanga fiefia ʻa e kāinga ʻo e vāhenga ʻo Kolomotuʻa. ʻOku ʻi ai ʻa e fakaʻeiʻeiki, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia mo e māfana, pea ʻoku ʻi ai mo e kātuni mo e fakafiefia ko ia. Ka ʻoku ou fakamālō ki he kau hiva mo e ngaahi kalapu, ki hono pukepuke e ngaahi taʻanga, ngaahi maʻimoa, mo e ngaahi hiva hotau kolo, mo e ngaahi kāinga. Pukepuke ai e lea, pukepuke ai mo ʻetau ʻulungaanga fakafonua. Fakamālō ki he kau hiva kotoa pē, hono tānaki ʻo puke ʻetau toʻutupu, ke nau ofi maʻu pē kia moutolu, ke mou tataki ki ha meʻa ʻoku toe ʻaonga ange. ʻIkai ke ngata pē he feohi ʻi he faikava, kae feohi ki tōkanga, tokoni e ngaahi ako ʻa e fānau, ko e fatongia foki e ngaahi kalapu ʻi he ngaahi kolo hotau ngaahi kāinga. ʻIkai ke te fakalōloa, fakamālō ki he poate ʻo e TCC, hono fokotuʻutuʻu ha polokalama ke ne fakatahatahaʻi mai ai ʻa e ngaahi kāinga ʻo e vāhenga Kolomotuʻa. Ki he Fonu mo e Moa, longolongo poto he laukau, pea mo e fē ko ē taha ʻe tau. ʻOku ʻoatu ʻemau ʻofa pea mo e talamonū kia moutolu. ʻOku ou tui ko e kātoa e kāinga kotoa he vāhenga Kolomotuʻa, te nau poupou atu kia moutolu ʻi he ʻaho ʻo e fainolo. Ko e fakamālō ia kia moutolu kotoa, poupou māfana ki heʻetau kātoanga, tuʻa ʻofa atu. Mālō, fakamālō ki he fakafalangilangi, Nōpele Kelakepa, ko e fai meʻa ko ia ʻo e efiafi ni. Te tau hoko atu ai pē heni ki he lea fakamālō, ʻe fakaafeʻi heni e taha e kau mēmipa e poate, ʻa Filimone Fifita, ʻene fakahoko atu ʻetau fakamālō. Mālō. Tau fakafetaʻi pē, he ʻoku tau tui fakapapau ʻoku ʻafio heni e ʻOtua. Fakatapu kia Lord Fielakepa mo Lady Lupe Fielakepa. Fakatapu ki he kakau ʻAtoa moʻui. Fakatapu ki he Sea ʻo e Poate TCC, pea mo e kau talēkita. Fakatapu ki he Pule ʻo e Kautaha TCC, pea mo ʻene kau ngāue. Fakatapu atu ki he kau hiva kotoa pē naʻa tau kau fakataha ʻi he maʻalali ʻo e pō ni. Ko ʻeku tuʻu ke fakafofongaʻi atu e Sea Poate, ʻa Petunia Tupou, kae pehē ki he kau talēkita pea mo e CEO ʻo e TCC, ʻi he ʻatu e fakamālō kia Lord Fielakepa ʻi hoʻo angalelei, ka ke meʻa mai ke fakalangilangiʻi ʻa e maʻalali ʻo e kau hiva ʻo e pō ni. Pehē foki ki he faifekau ʻo Longolongo, Siaosi ʻAufamoa, pea pehē ki he faifekau ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina Vāhenga Kolomotuʻa, Halatahi Vainikolo, maʻa e ʻōfisa kolo, ko Losipeli Funaki. Pea pehē ki he kau sponsors ko ē ʻo e Kava Idol ʻi he pō ni, ʻoku ou tui kuo ʻosi napangapanga mālie hono fakamatalaʻi atu ʻe he MC ʻa e kau sponsors, te u kiʻi lave nounou pē ki honau ngaahi hingoa. Ko e kava toho sponsor, ko e PTH, mo e Courts, mo e Dateline Trans Am, Leiola. Pea ko e kava haʻamo sponsor, ko e Pangikē BSP, mo e Tonga Broadcasting Commission. Ko e kava fuataha sponsors, ko e Tonga Post, APCO, MoneyGram, mo e Magic Signs. Fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē kuo tau kau fakataha he pō ni ʻi he maʻalali, pea kuo tau maʻu ʻa e ola, pea kuo tau fakafiefia kotoa pē. ʻOku ou tui mahino ʻaupito pē mei he ngaahi kau hiva e pō ni, naʻe ʻikai ke nau ngata pē heʻenau feinga ki he pale, ka naʻa nau toe feinga ke fakafiefiaʻi ʻa e kau mamata kuo nau lava mai he pō ni. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō mo e tuʻa ʻofa atu, leveleva e malanga ʻoku tau atu. Mālō, fakamālō atu kia Filimone Fifita, ko e fakakakato e fakamālō he efiafi ni. Naʻa tau kamata ʻaki ʻa e lotu, pea te tau fakaʻosi ʻaki pē ʻa e lotu. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi heni e tangataʻeiki faifekau, Halatahi Vainikolo, ke fakakakato ʻetau polokalama ʻaki ʻetau kelesi mo e lotu. Mālō. Mālō, ka tau lotu. Ka ko e hā e meʻa ʻoku kamata mo e ʻEiki, te mau ʻilo ʻoku lelei ia. Ka ko e hā e meʻa ʻoku feohi mo e ʻEiki, te mau ʻilo ʻoku masani e meʻa ko ia. Pea ko e hā e meʻa ʻoku fefaʻuhi mo e ʻEiki, pea ʻoku lau ko homau fakakoloa ia. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e efiafi ko eni mo e kātoanga ko eni. Ne fai ʻa hono hūfia kātoanga ko eni pea tuku ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tataki he kātoanga. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo homau loto he naʻe ʻikai mamaʻo e Laumālie ko ia meiate kimautolu. Ka naʻa ne fai ʻa homau tataki, pea fai homau fakafiefiaʻi, pea ʻoku toe pea mavava ai ʻa e efiafi ko eni. Kei fakakoloa ʻa e kātoanga ni, Laumālie lelei pea Filakepa, kau mai hoa mo houʻeiki, kau ʻAtoa mo Haʻamotu, kau mai ʻapi ko Tavatuʻutolu, Tuʻatakilangi. Hala maumau koula kau mai Paini Tuʻua, ʻa e fonu pea mo e moa. Siʻi ngaahi kalapu ē kuo nau kau fakataha he efiafi ko eni he fetākinima. Pea mo e kau taʻahine tauʻolunga kuo nau ʻomi ke fakaʻaliʻali e pō ko eni. Kuo tākanga ʻenau fohe, pea ʻalopaki ʻa e kātoanga e pō ko eni. Fakafetaʻi, kuo fai ʻa e tau fonua. Ko e okooko ē kuo hunuki. Ko e tōmui ʻa e kātoanga kuo mau aʻu ki ai. Fakakoloa mahuʻinga, kuo fai ʻe he ʻAfiona maʻamautolu. Ko e moʻoni, moʻoni kapau naʻe mamaʻo ʻa hoʻo ʻAfio, ko e hā ha meʻa te mau lava, ko e hā ha fiefia te mau aʻusia. Ka kuo mau aʻusia ʻa e kātoanga ko eni mo hono tōmui, pea ko e fiefia ʻoku mau maʻu, ko e fiefia ka ko e fiefia, he ʻoku ʻinasi ai ʻa e tangata mo e fefine ʻo aʻu ki heʻemau fānau he efiafi ko eni. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua. Mālō ʻoku ke fakakakato mai ʻemau ngaahi ʻamanaki. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, kuo mau ikuna. Fakafoki moʻui ʻa kimautolu ki homau ngaahi ʻapitanga. Ke mau maʻu ai ha mālōlō. Ke fakafoʻou ai homau ivi mo homau mālohi. ʻO teuaki atu he ngaahi fatongia ʻoku hanga mai mei he kauna. ʻAfio ʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni heʻemau moʻui. Taki ʻa kimautolu he hala fononga ʻo taimi. Pea ke hāʻele mai ʻo ʻafio ko homau ʻOtua. Pea mau nofo atu ko e kakai ʻa e ʻAfiona. Mau kole kātoa e ngaahi lelei ni ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻi he fakalāngilangiʻia mo kimautolu hono kotoa, tutuku mo e fakataha ni pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, fakamālō atu ki he faifekau ʻo e tuku hotau tala ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito ʻa e lotu lelei. Ko ia ko e kakato ia ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. Mou kātaki, tau toe kiʻi pasipasi mai pē ki he kakato ʻetau polokalama, ʻi he ngaahi kātoanga ʻo e efiafi ni. Mālō, fakamālō atu Lord Felakepa, pehē foki ʻa Lady Lupe, pehē foki he kau fakaafe ʻo e efiafi ni, ʻi he fakakakato ʻetau polokalama, ka mou meʻa ā. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou kole muʻa ki he Lord Felakepa ke fakakakato muʻa ʻetau kiʻi faitā he efiafi ni. Ko e ngaahi kala